Seo thugah cuid de scéalta na seachtaine seo Tuairisc, seachtain inar cheol údarás na Gaeltachta, survey faoi chúrsaí tithíarta sa Gaeltacht. Dúirt an Tuairisc go bhfuil sé gceist tabhairt faoi mheasanú cuimsithe riachtanas tithíarta fud na Gaeltachta leis an survey seo. Léirí lucht na Gaeilge an ollscoil na Gaillimhe imní faoi stadas na teanga in san ollscoil sin ar na seachtaine seo agus post mór eile fógartha ag an ollscoil gan riachtanas Gaeilge luaite leis. Tá post an leas uachtaráin agus meabhraí an dara post a sinsearí san ollscoil fógartha ar hiú na hollscoile agus an Gaeilge líofa luaite mar chailíocht a bheith inmhíniche ag dheartháirí seachas a bheith riachtanach. Dúirt cumann muinteoirí éireann an seachtain seo go greideann fórmhór príomhuidí nar cheart díolúintí ó staideann na Gaeilge a bhronú ar Gaeltaí bunscoile agus go léirítear tar leibhil uafas a frustráthais faoi cheist na níolúintí i meas príomhuidí na tíre seo. Dúirt an céard cumann muinteoirí is mó sa tír fásta go bhfuil sé nám ag an rialtas agus an roinn ideitheis go níomhú maidir le teagas na Gaeilge is scalanna an stáit. Bhí scéal ag páric ó círe an seachtain seo faoi glór an chraoltóra Mícheál Ó Murthartaí, tá tráchtarart I Murthartaí a thuasaid chun cibhní gealla is spreagadh in naoine a bhfuil an néaltrú orthu. Ar deireadh, pléodh an cogadh sa bhean orthu leis an íorchorneal Seású Donatha agus leis an iriseoir Páilín Ní Chiaráin ar an eagran is dearnaí den fad Gaeilge. Is féidir éiseart leis an eagran ar fad ar Spotify, Apple Podcasts agus ar hiú Tuairisc. Tá na scéalta sin agus go leor eile ar Tuairisc inis.